Zimbabwe est dans la tourmente avec des supporters. Zimbabwe yemserwi d kra n les supporters, ma nenna-t-id akkagi s teqbaylit. Wi la presse ass-akini, la conférence de presse i d-yellan, tewwi-d ɣef waya. D acu, uqbel ad d-tawi la presse, ula d netta yessufeɣ-d yiwen wulɣu. Yessufeɣ-d yiwen wulɣu di la page ines. La page ines i d-nufa, ha-t-ah d acu i d-yenna. Yenna-d mbeɛd imi tfuk temlilit avec les Young Africans, ixdem-itt-id akka s trumit, yenna-d belli tella yiwet la vidéo ileḥḥun di les réseaux sociaux, yenna-d ya meɛna ur d-temmil ara kullec akken ilaq. Yenna-d belli ilaq ad d-sfehmeɣ belli ur zɛifeɣ ara, neɣ ur d-nniɣ ara yir awal i les supporters, ur d-nniɣ ara akk ayen yir awal. Au contraire, ruḥeɣ sin iberdan ɣur-sen dinna bac ad sen-sfehmeɣ tamsalt, lḥala. Yenna-d umbeɛd ruḥen-d les services de sécurité, ṭṭfen-iyi, nnan-iyi-d ruḥ ad truḥeḍ ɣer la conférence de presse. Donc, voilà, yettkemmil, yenna-d deg mi d-wwḍeɣ ɣer terbaɛt n la JSK, sɛiɣ de bonnes relations, u les relations iǧehden, les supporters, ttrespektiɣ ayen ḥemmlen tarbaɛt-nsen, yenna-d surtout i les périodes am tikini. Donc, voilà, yenna-d fehmeɣ belli les émotions-nsen ttwaqellqent en quelque sorte. Yenna-d mi akini, ça fait partie du football. Hata d acu i d-yenna Zimbabwe, mazal yettkemmil ar taggara, yenna-d lameɛna l'adjoint-inu Marc nɛelnaɣ-id, u Marc susfen-t-id akk ya, yenna-d ayakini iɛedda lḥudud. Yenna-d donc ẓriɣ belli la majorité des supporters ttɛawanen l'équipe avec passion et respect. Yenna-d ur nesteɛref yis-sen, yenna-d ilaq ad neqqim ndukkel, u ad nettemqadar waya gar-aneɣ, ula di teswiɛin yuɛren, difficile. Voilà. Hata d acu i d-yenna Zimbabwe. Di la presse, aɣmis Compétition yewwi-d ɣef temlilit-nni i d-yellan dihina, yenna-d belli, déclaré Zimbabwe, on m'a insulté, craché sur mon adjoint. Yewwi-d diɣenni aɣmis Compétition, yenna-d belli llan tlata les joueurs, aqerruy-nsen iruḥ. Ayɣer? Axaṭer bɣan ad ṭṭixren, bɣan ad ruḥen i la JSK, meɛna la direction n la JSK ur sen-tesmiḥ ara. Yewwi-d diɣenni awal ɣef Merbaḥ, nwala Merbaḥ, Meḥyus, anwa wayeḍ-nni, ur d-ikkan ara i temlilit akini. Merbaḥ yenna-yas, tagi c'est une décision du coach, yenna-yas mačči d nekkini. Yenna-yas nekk amer i d-tenna ad leɛbeɣ, ad leɛbeɣ. Ur blisiɣ, ur ɛyiɣ. Donc, d netta i ixeyyren bac yewwi-d le gardien, iremplasi s ugardien nniḍen. Voilà d acu i d-yenna, donc, amek i s-qqaren, Gaya Merbaḥ. Ma d taki d taḥnunt n Buɛru. Bac kan ad nfak s teḍsa d nnecraḥ. Ad nfak s, ruḥet ad twalim reportage amek i ssewwayen aɣrum, ma tebɣam ad twalim i la chaîne-nneɣ.